Na, Mandai Bidhan Sabha Kendro to 62 ta booth tongo. 62 ta booth ni bisingo vote ni hor porjonto, mane 15 tarik hor porjonto, 14 tarik porjonto motamuti shantipurno tongmani. 14 tarik o kaisa meeting khani khwnao. Aboni pore 15 tarik hor theke marattok bhabe chuwak chuwak nwnglaiwi kami kami jebhabe ekta bhitini poribesh toiri khaikha. Ete ei somoyo voter rokni mood bujinani khub kothin. Voter rok vote rwkha thikno. Ar aboni bisingo 62 ta booth ni bisingo, polling booth ni bisingo prai 13-14 ta polling booth o chini agent rwmani jor jobordosti khe agent aswk rwliya, tisai rwkha. Khobor manmani pore teisa jogajog khai agent aswk rwkha. 2ta porjonto chesta khaimani pore bo 13-14 ta polling station o chwng agent rimaliya. Muloto Tipra Motha rok marattok bhabe o jaga bada bipotti khaimani bagwi. Poschim Debanandanagar kaisa village committee tongo, Pottomon JB School, aroni polling agent no to bwrwi rok se thangwi sobrwi bai khaisio. Agent tongwi manglak. Thik Shibnagar tinta booth, nini Lokhipur ekta booth, Puranabadi duita booth, abo hai khe prai 13-14 ta booth o, Khumulwng dige o Bidya Chandra booth, nini Kalikrishna, Gurucharan, ei somosto booth rogo prai 13-14 ta polling station. Ebong sobche mane durbhagyo ghotona wngkha, swabhabik je vote casting mani, jekhane chini polling agent kwrwi, aro swabhabik je vote wngmani bini chaite 3-4 sotangsho vote besi wngkha. Tar mane ah jaga false vote rwkha ba jara normal vote o je rokom bhabe wngo, aboni chaite besi vote mane ah jaga beaini voter o jaga vote rwkha. Phole asole sara Tripura rajyo swabhabik vote wngkha thik, ek duita bicchinno ghotona totona wngkha thik no. Kintu Mandai Bidhan Sabha Kendro, 11 Mandai Bidhan Sabha Kendro, ei je obo hai a ghotona abo khubui durbhagyo. 15 tarik horo to dui tinta nok bangchur khaikha, ekjonno guli khaikha. Ete pura ekta atongkoni poribesh toiri wngkha, erokom ekta poristiti o vote wngkha. Kajei tobe aboni bisingbo birat songkha borok vote rwkha bo thikno. Kintu ekta atongkoni poribesh o vote wngkha. Phole result tamo wngnai abo tabukno jori sanani kuno sujok kwrwi. Tobe abo thik je borok taklai sujok swabhabik poristiti manmani bagwi gota rajyoni je vote, obo kintu gonotontroni pokkhe, shanti tongkwchangni pokkhe, unnoyon ba hamarini pokkhe, ebong bishesh khe, tamo hwnwi sanai, ei je BJP IPFT sorkar phaima pore je noirajyo toiri khaimani, ebong borokni government phaimani pore ekta vote phano swabhabik vote wngliya. Borok somosto ei noirajyono obosan ghotinani bagwi gota rajyo borok taklai vote rwkha. Ete borokni je pulse, borokni je motive, vote rwnani je akrosh, je jed, horni 3ta bachaui horni 11ta porjonto bachai je vote rwmani, abo bwkhani je jontrona, protishodh nanani je manosikota kwrwi wngkha khe, ei dhoroner ghotona wngnani kokya. Phole taklai vote wngnai ei je BJP ni je sontrasni bini proti grina selengmani ebong borok je unnoyon je khaimani khaya, unnoyon kisu phano khailiya borokni bagwi. Borok bai je biswasghatokota khaimani, i je jontrona, aboni no reflection wngnai taklaini vote o. Ebong tabuk porjonto chini thani ja khobor, jehetu silent vote, ekta nirob biplob taklai 2023 ni nirbachon o ghotinai, ete santikami borokni joy wngnai abo motamuti bhabe nischit wngnai mano. Tabuk chongbari tongwi thangkha, CPM party ni phaising tei je calculation o bwswk percentage vote kwlai khna? Abo tabukno holop khe sanani kuno sujok kwrwi, karon borokni je vote rwnani je mane akhankha, ichha, protibad, protirod, ghrina theke je vote rwkha, abo songkai goniwi sanani moto scope to kwrwi tabukno, kisudin 2 tarigo somosto kisu sai mannai. Tamo khe borokni jemon 2018 cholo paltai hwnwi ekta jet na taibo manani nangnai, taibo kaham sorkar protista khaiwi chini jibon man unnoti khainai, i akhankha theke vote rwkha. Ebong aboni 180 degree ulta taklai vote rwkha je na, ei je jala jontrona borokni proti mane biswasghatokota je khaimani, noirajyo je khaimani, aboni birudde vote rwnai, ei jet thekeno borok vote rwkha. Kajei a songkha goristo borokno ei dristibhongi thekeno vote rwkha. Eko horni 3ta thangwi line romwi horni 11ta porjonto line bachawi vote rwnani a jet kwrwi khe abo kundin sumui ba. Kajei songkha goristo borokno a jet ni bittite vote rwkha, noirajyo no obosan ghotina bagwi. Chongbari kwplai wngnani phaisingo bwswk margin bai kwplai wngno phirokmung bahai? Na, eko sagole margin to borok songkha goristo borokni motamot no vote o reflection wngnai, protipholon ghotinai. Ebong aboni bagwino borok tabuk abono jate ei je vote baksa jeta protipholon ghotimani abo jate thik moto prokashito wngwi ta manthung, ekta noirajyo tei se toiri khainani chesta khai tongo. Itimodhye Bishalgarh, Bilonia, Khowai soho bibhinno jagao, Kumarghat, even Jirania, bibhinno mohokuma o borok tabuk ekta atongkoni poribesh, sontrasni poribesh khainani chesta khai tongo. Itimodhye chini khoroksa worker Dilip Sotrodhor, bono to BJP ni nirbachito pradhan, bini netritwe paanch soi jona nogo thangwi se bui butharkha, abo omanobik ghotona. Jehetu police kwthwino twi sorkar, police, proshason milwi borok asole manobadhikar longhon khaiwi abono bo borok gonotantrik bhabe borokni je odhikar, borokni je human je right, manob odhikar no porjonto longhito khaiwi nekkarjonok bhumika nakha. Kajei amtwi tongnani thik ya. Chwng sanai vote ni pore chwng bebakno Tripura rajyoni borok, elaka kaisanini borok, somosto vote to sorkar to thanai, sorkar phainai, kintu chwng lukurok to tongnai, tongna nangnai. Lukurok jate shanti mwthang narwkthung, tong kwchang mwthang narwkthung. Kunu dhoroner orai porai wngya wngna tei abo chwng jonogon thini appeal khainai, koboknai. Ar chini party ni torof theke to ei dhoroner chwng sikka bo riya, ar ei dhoroner bhumika bo wngya. Bichinno bhabe kothao jodi kunu wng tongkha khe chwng nischoi borokno chini amtwi onurodh tongnai, jate kunu dhoroner prorochona yakung ta barokdi, tong kwchang mwthang narwkdi. Chini lorai tongkha Ke kunu byakti ni birudde ya. Thik no 25-26 jon shohid wngkha, soto soto nok sokjakha, swbaijakha. Arthik bhabe onek gari swbaijakha, bike swbaijakha, sokjakha, party office bokhokjakha, onek onnai ottachar wngkha. Bini protishod to vote ni bisingtwi no borok nakha, nanai. Kaje bono no morjada rwdi. Kebo walai bulai khaiwi, jate tong kwchang deranani khetre kebo bhumika ta nathong. Chini party dorodi somorthokni proti bisingni koimung tongnai, lukurokni proti koimung tongnai. Jephano jitithung shanti tong kwchang jate mwthang narwknai wngthung. Sal kisa swkang rogo Telemura hai rogo strong room rogo BJP ni phasingtwi kwbangma amhai sini nukya khainai strong room o EVM machine hapnani chaitokmani. Aboni le party ni phasingtwi bomo hai phirokmung tong? Na, chwng to Chief Election Commissioner no janokha. Ebong vote jate santipurno bhabe gonona jate wngna twi, strong room jate nirapotta jordar khaina wngna twi. Aboni twi already chwng Chief Election Commissioner ni dristi te tubukha. Ar BJP ni jara abo khainai tin jona arrest wngkha. Jonogon sotorko tongo, kha khaio, kunu dhoroner sorojontro taklai bokhorok bachai manglak.